Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou, tā tātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru faʻahou i tō tātou Atua, nō teie noa ia hora tāna noa e faʻaherehere i roto ia tātou, tō tātou tino maitaʻi, e hau roa atu i te fānaʻo nō te tuatāpapa-faʻahou-raʻa ia i te parau a tō tātou Atua i te roaraʻa o teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou i teie nei mahana. Nō reira, ʻua ʻite au e ʻū nei Tahiti nei, haʻarumaruma te raʻi, tōriri i te tahi mā pape nō niʻa mai te raʻi, nō reira haʻapaʻo maitaʻi ia tātou i roto i tō tātou mau tere, ʻaore rā i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e te fenua nō Raro Mataʻi, manaʻo anaʻe vau e maitaʻi te mahana i te reira vāhi, nō reira ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tō terā mau pae, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E nā mātou ā, nā mātou ā e rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi tō tātou ā mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou ā ia rātou, tō tātou taeaʻe Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Fredo, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na. E tae noa atu rāua atoʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i muri mai i teie faʻanahoraʻa. Tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru maitaʻi ia rāua atoʻa. E tātou ʻāmui i teie pō, teie nei mahana, teie poʻipoʻi, hōʻē noa parau nō tātou i teie mahana, ʻia ʻāmuihia tātou i raro aʻe i te aroha rahi o tō tātou Atua, ʻia nātihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia tātou, i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, i roto i teie parau mau tāna, tā teie Taramo 119, ʻīrava 105 e parau ra ʻo Tāvita teie parau ra, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Nō reira, terā ia tā tātou arataʻiraʻa parau i roto i tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa i teie nūmera nō tō ʻoutou mau manaʻo ānei, tā ʻoutou mau uiraʻa, faʻatae mai tā ʻoutou mau uiraʻa, tō ʻoutou mau manaʻo, fāriʻi-maitaʻi-hia te reira. E nā mua roa rā tātou e haere i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Mai tā tātou hoʻi e mātau nei i te mau taime atoʻa i ʻōmua mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻaoti mai i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru faʻahou nei mātou ia ʻoe, nō te fānaʻo e te ora atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, e tae noa atu i te itoito atoʻa tā ʻoe i pārahi mai i roto ia mātou, tō ʻoe Vārua atoʻa ʻo tei arataʻi mai ia mātou i roto i teie vāhi, e ʻāparau ai mātou i tā ʻoe parau nō rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra i teie paraparauraʻa nō mātou i teie poʻipoʻi, haʻamaitaʻi ia rātou. Arataʻi rā tō ʻoe Vārua ia mātou, te taime, tae noa atu i te taime mātou e faʻaoti ai, mā te haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe i tō ʻoe tāvini ʻo tē arataʻi atoʻa mai ia māua, mātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Maori rā ʻia pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i te mana, i te manaʻo, tā mātou e paraparau i teie poʻipoʻi mai roto mai tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Nō reira, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i niʻa i te tahi tuatāpaparaʻa, tā Pauro i pāpaʻi i tō Firipi e haʻapiʻiraʻa nō tātou, i roto i tā tātou tumu parau te mau tāviri, i roto i te hōʻēraʻa nō te tahi ʻutuāfare maitaʻi, e ʻua hiʻo mai tātou i te parau te hōʻēraʻa i roto i te Metia, e tupu ia te parau nō te here, nō te aroha, terā rā aroha nō ʻō mai te Atua ra, e muri mai, tē faʻaitoito atoʻa ra te parau a te Atua ia tātou, te piti o te hotu e ʻitehia i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, tā Pauro ia i pāpaʻi i roto i te Firipi i te pene 2, ʻua taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 3 e mōti atu i te ʻīrava 11, e i te manaʻo rarahi o tā tātou i tāpeʻa mai i ʻō nei te parau ia nō te haʻehaʻa, e te reira te mea e tītauhia ra i roto ia tātou te parau o te haʻehaʻa. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe e rave mai nō tātou i roto i te parau rahi i arataʻihia mai tātou inanahi nei, Papi Willie? E, ʻaita atu e manaʻo rahi, maoti rā ʻo te parau hoʻi ia tā te Atua e faʻahiti ra i ʻō nei, mai roto mai i te ʻāpōsetolo Pauro. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Firipi te pene pene 2, e te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻeiaha roa e mea e ravehia mā te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore, ei ʻāʻau haʻehaʻa rā, i te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa atu te tahi e te tahi, ʻeiaha iāna iho. I roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau nei, mai te peu e tē vai ra terā manaʻo faʻatāfifiraʻa i te ʻōpuaraʻa i roto i te manaʻo hōʻē, nō te faʻatupuraʻa i te mea e manaʻohia ra, e au ia te reira manaʻo tāfifi ʻia vaiihohia atu, e ʻia rave mai te mea maitaʻi, ʻia au iho ā rā i te haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i vaiiho mai, mai roto mai tāna parau. E nō reira tātou i teie mahana, parau mau, e ʻere tātou i te merahi, e taʻata noa tātou e te tahi taime i te hapehape. Terā rā, tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia aʻahia tātou i niʻa iho i tāna parau, e nā roto i tō tātou haʻaputuraʻa i te parau nā te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, e nehenehe ai teie mau mea ʻo tē nehenehe e riro ei tāfifi nō tō tātou oraraʻa, ʻia āraihia. Māuruuru maitaʻi Papi, e nō te reira ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho ra i roto i te ʻīrava 3, e mea nāfea paʻi tō Ietu faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, e taiʻo mai ia tātou i roto i te ʻīrava 7, haere mai ai i raro, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7 ē, ʻua haʻapae atu ra ʻo Ietu i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai mai te huru o te taʻata nei. E nō te mea ʻoia i ʻite mai i te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro. Te taeaʻe Fredo, e te reira te manaʻo tā tātou i haʻamau inanahi nei, i roto i terā pohe tātauro, ʻua pohe, ʻua hōroʻa te Fatu, tō tātou Ariʻi, tō tātou Atua i tōna ora, nō tātou, ʻia faʻaora ia tātou i raro aʻe i teie ʻino, tā te hara i faʻatupu. Te taeaʻe Fredo. ʻOia. I hiʻo mai na tātou i te parau paʻi nō Ietu i tōna haereraʻa mai i roto i teie ao, parau mau. ʻIa hiʻo tātou i tōna fānauraʻa i roto i te fātene, parau paʻi tātou i roto i te vairaʻa maʻa. E parau hoʻi tātou e oraraʻa haʻehaʻa te reira. ʻUa haere mai ʻoia, taʻa ʻē aʻe paʻi te oraraʻa i orahia e te mau taʻata i terā ra tau, fānau i roto i te hōʻē vāhi maitaʻi nō te fānauraʻa mai i te metua vahine tōna muri ra ia Maria. ʻIa hiʻo ra tātou i teie manaʻo tā Pauro e parau ra i roto hoʻi i te ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto i teie manaʻo, nō te mea, te parau hoʻi, e ʻitehia hoʻi te parau te haʻehaʻa i reira nō te aha, nō te mea nā mea nā roto i tōna pohe. E te vāhi te reira ʻaita i taehia e te taʻata, ʻo Ietu rā tei haere, e tē taʻa ra ia tātou, ʻoia hoʻi te hōʻē Atua, e Tamaiti teie nā te Atua, e Atua hoʻi ʻoia, ʻua haere rā ʻoia i terā vāhi raro roa i te parau nō te pohe, e terā te piti o te pohe, e pohe mure ʻore. ʻO Ietu tei haere i roto i te reira tuhaʻa nō te taʻata, i terā tātou, te vāhi ʻaita tātou e tae. Tātou paʻi, ʻaita paʻi e nehenehe tā tātou e rave e amo, ʻo Ietu rā ʻo tei haere i roto i te reira vāhi raro roa. E nehenehe parau e faʻaau paʻi tātou i, ʻo au, tōʻu manaʻo i te parau te fānauraʻa mai ʻoia i roto i te tahi atu vāhi e tē vai ra te mau ʻanimara, e teie vāhi o te parau te tātauro, e tē vai ra tōna vāhi ātearaʻa te parau te tātauro nō te mea, ʻo ʻoia ʻo tei haere mai e pohe nō te taʻata hara, i terā pohe mure ʻore, te parau te pohe mure ʻore, i te vāhi te reira tā Ietu i haere, nō te mea ʻua ʻite te Atua i te vāhi te reira, ʻaita te Atua, ʻaita te taʻata e nehenehe e tāpae. Nō te parau, nō te faʻaoraraʻa iāna, ʻōna, ʻua haere rā ʻoia i roto i te reira tuhaʻa, e tē ʻite ra tātou i te huru paʻi o te ʻāʻau haʻehaʻa o te Atua. Te haere rā ʻoia i raro roa aʻe i te mea o tāna i poiete, nō te faʻaoraraʻa i taua taʻata ra, ʻo tāna iho i poiete i tōna rima. E tē ʻite ra tātou, te faʻaʻiteraʻa tātou, paraparau na tātou i ananahi ra, i te parau nō teie merahi ʻo Eriera, tōna ʻāʻau teʻoteʻo, teitei, haere ʻoia nā niʻa faʻahāhā, e hinaʻaro ʻōna e teitei ai te Atua, e te taʻa-ʻē-raʻa paʻi te parau teie Atua ʻo tē haere roa e pohe nō te taʻata hara i niʻa i te tātauro, i te manaʻo. E nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou i te maitaʻi rahi o terā Atua tei here ia tātou, e ʻere paʻi nā tātou e faʻateitei i terā Atua, nāna rā e haere mai i hoʻo ia tātou, e tē parau ra tātou i teie hepetoma iho nei, i te ʻōmuaraʻa o teie nei maha, teie hepetoma, e au paʻi tē nā ʻō ra paʻi tātou ē, maoti te pohe o Ietu i niʻa iho i te tātauro, e nehenehe ai tō teie nei ao ʻia faʻahōʻēhia, faʻahauhia. faʻahoʻihia, réconcilier. E te reira te mea maitaʻi, ʻoia hoʻi te parau anaʻe te tātauro, tā te Atua i manaʻo nō te hoʻoraʻa ia te taʻata, e te parau ra tātou i te pohe tātauro, e ʻere ia te tahi pohe maitaʻi, e pohe haʻamā te reira nō te tahi taʻata. E i ʻō nei, ʻua pohe Ietu i te reira pohe, e inaha hoʻi ē, eʻita ʻōna e au ʻia pohe i teie pohe. Nō te mea rā hoʻi ē, ʻua rave te taʻata i te hara, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, e nō te hoʻo faʻahouraʻa mai te parau o teie nei ao, i te mea ē, e mataʻuhia ra te ʻenemi. Nō te mea hoʻi te haere roa ra Ietu i niʻa i te tātauro, te reira te mea e mataʻu roa ra hia e ʻo Tātane i niʻa i te tātauro, te taime ʻoia e parau paʻi tātou ē, terā i roto i te parau hopeʻa tā Ietu i parau, e taʻu Metua, i roto i tō ʻoe rima, pūpū ai au i taʻu vārua. Tōna auraʻa ʻua hōroʻa ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua, e te parau ra te ʻīrava ē, taupeʻe ihora te upoʻo o Ietu, tōna auraʻa ʻua taʻoto Ietu, e te toru o te mahana, faʻatiʻahia mai nei ʻoia mai roto i te mana o te Atua, e nā te reira e parau mai ra ia tātou ē, e ʻere tō tātou Atua te Atua nō te mau feiā pohepohe. E Atua ora tō tātou. E te hinaʻaro ra te Atua e hōroʻa mai i te ora nō tātou. Mea nāfea te pohe i te manaraʻa mai, terā ia parau tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra ʻo te ora mure ʻore i roto i tāna Tamaiti, e te reira te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, i faʻahiahia ia tātou i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, e terā parau ʻua faʻahaʻehaʻa roa ʻōna e tae roa atu i te pohe tātauro, e ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō tātou, e i roto i te parau nō teie ʻōroʻa tā te Atua, tā Ietu hinaʻaro ra e faʻatupu, nā mua ʻoia e haere ai i roto i te mamae, e te faʻatātauroraʻa ʻoia, ʻoia hoʻi te parau o tō horoiraʻa ʻāvae. E parau ia tātou ē, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻaita ʻoia e haere mai ʻia tāvinihia ʻoia, e i tāvini ra. ʻUa tae roa ʻoia i te horoiraʻa i te ʻāvae o te taʻata hara. Nāfea paʻi te tahi ariʻi, te tahi Atua, haere mai ʻōna e horoi i te ʻāvae o te mau feiā hara. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te huru o tō tātou Atua, Papi Willie, i roto i tā tātou parau, tē hinaʻaro ra rā vau, haere mai tātou i te ʻīrava 9, e nō te reira huru tā Ietu i rave, e ʻua auraro ʻōna i te hinaʻaro o tōna Metua i te ao ra, e ʻua pohe ʻoia i te pohe tātauro, tē parau ra paʻi te ʻīrava 9 ē, i faʻateitei atu ai te Atua ra iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi te iʻoa hau ʻē i te mau iʻoa atoʻa, te mau iʻoa atoʻa nei nōna. Faʻahiahia, Papi, nō te mea ʻua arataʻi mai ʻoe i terā manaʻo o Ietu, te iʻoa o Ietu. Papi Willie. E, ʻia au paʻi i te faʻahitiraʻa manaʻo tā ʻāpōsetolo Ioane, roto i te Ioane 1, tā tātou i paraparau noa na. Roto i te Ioane 1, i te pene 5, te ʻīrava 11, e te ʻīrava 12. ʻIa au paʻi terā parau tā Ioane parau ra ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻIa parau na ʻo Ioane i te parau ē, teie hoʻi taua parau ra. E haʻapāpū faʻahou ra te reira ia tātou, mā te haʻapāpū i te manaʻo ē, ʻaita atu e tiʻaturiraʻa taʻa ʻē tā tātou e tiʻaturi, maoti rā, ʻo Ietu Metia. I parau ai te ʻāpōsetolo Ioane, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Te faʻahiti ra ʻo ia i muri iho ē, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. Teie nei, e aha paʻi, e aha mau te auraʻa o te faufaʻaraʻa o teie parau. E, terā iho ā ia, tā Ietu e parau ra i te taime i mua i te aro o tāna mau pipi, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, e haʻapaʻo i tāʻu parau. Te haʻapaʻoraʻa tātou i te hinaʻaro o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, ʻeiaha tātou e tāhuna i teie manaʻo nei, maoti rā, ʻo te peʻeraʻa ia tātou i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie puta. Teie puta tā tātou e tāpeʻa nei i teie taime i mua ia tātou, e nā roto i tō tātou hōroʻaraʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa, i roto i te mau manaʻo atoʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai te riro e maitaʻi e faufaʻa nō tātou, tā tātou ia e peʻe. Nō reira ʻo Ioane i haʻapāpū ai i roto i tōna manaʻo ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. E mai te peu e hoʻi tātou i roto i te ʻEvaneria o Ietu, tā Ioane ā i pāpaʻi i roto i te pene 3. E te ʻīrava hopeʻa o teie pene nei, ʻīrava 36, 36. Nā ʻō ra te parau ē, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra, tē vai ra rā te riri o te Atua i niʻa iho iāna. E rāveʻa, ʻia ʻore tātou ʻia raʻehia i te riri o te Atua, ʻaita atu e rāveʻa, mai teie te mea haere atu ai, faʻaitoito anaʻe i te tuatāpapa i te parau nā te Atua, e muri iho, haʻapaʻo atu ai te pāpaʻihia i roto. E mai te peu hoʻi ʻua faʻateitei roa te Atua i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻua hōroʻa ʻoia i te tahi iʻoa hau aʻe roa i te mau iʻoa atoʻa, i parau ia ʻo Petero i roto i te ʻOhipa i te pene 4, tē parau ra ʻo Petero, ʻaita atu e iʻoa i hōroʻahia i roto i te raʻi, i niʻa iho i te fenua, raro aʻe i te tai, e ora ai te taʻata nei, te iʻoa ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tā ʻoe ia Papi i haʻapāpū mai ia tātou, e i roto i te ʻīrava 10, i te ʻīrava 11, e pūʻohu ia tātou i tā tātou parau, haere atu ai tātou i mua, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro i tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu. E ʻia fāʻī te mau vaha atoʻa, ē ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu ai te Atua Metua ra. I ʻō nei te taeaʻe Fredo, mai te peu e hiʻo vau i teie nau ʻīrava e piti, e parau ia vau ē, teie te niuraʻa o te parau o te haʻamoriraʻa o te Teretitiano. ʻIa haʻamori i te mau taʻata atoʻa i te Atua, ia Ietu Metia. ʻUa hōroʻa te Atua i terā mana. E te parau ia tā Ietu i parau, te mau ʻīrava e parau ra ē, teie ʻārenio tei faʻatātaurohia. ʻA hiʻo na te ʻārenio a te Atua tei hōpoi ʻē. Terā parau tā te ʻĀpōtarupo e parau ra ē, digne est l'agneau. Hanahana teie ʻārenio, teie ia. E parau teie nō te haʻamoriraʻa, tōna auraʻa ʻo vai tā tātou e haʻamori, teie ia Atua tei hōroʻa i tōna oraraʻa, tei hōroʻa mai ia tātou, tei faʻahau ia tātou i te Atua ra, tei hōroʻa mai ia tātou i te here, tei hōroʻa mai ia tātou i te ʻāʻau haʻehaʻa. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻua tano atoʻa hoʻi rā te reira manaʻo. E haʻamanaʻo atoʻa ra vau i te manaʻo atoʻa tā Toma i ani ia Ietu, faʻaʻite mai ʻoe i te ʻēʻa. E tei ʻō nei te ʻīrava, e nehenehe atoʻa e te tahi hiʻoraʻa, i roto i terā parau tā Ietu e parau ra, i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 6, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E nō te aha, nō te mea, e te reira ʻīrava, e faʻanehenehe parau, e hōroʻa mai te reira pāpūraʻa ia tātou ē, e tano hoʻi teie tā Pauro e parau ra, tā Pauro e parau ra i ʻō nei, e pauroa te mau taʻata e tuʻu tō rātou turi. Nō te mea, tei roto ia Ietu te ʻēʻa, e arataʻi ia tātou i te Metua ra, tei roto atoʻa i te parau mau, nō te mea e parau mau hoʻi ʻoia, e hau atu ā, tei roto iāna te ora. E te parau ra i ʻō nei, e faʻaʻite mau vaha atoʻa i te Metia, e te hanahana o te Atua Metua. Te parau ra hoʻi Ietu i roto i te faʻahiti ra, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo tē huna iāʻu i mua i te taʻata, e huna atoʻa vau iāna, i mua i tāʻu Metua. Mai te peu ē, e tuʻuhia au Ietu i roto i te oraraʻa Teretitiano, i roto i te haʻamoriraʻa pāpū, nō te mea e faʻaoti nei tātou i tā tātou pure, e tuʻu hoʻi tātou i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Nō te mea, e te pūʻohuraʻa, te maitaʻiraʻa te reira pure tā tātou, tō roto ia Ietu. E nā roto rā ia Ietu, e fāriʻihia mai tā tātou pure. Nō reira teie parau manaʻo au i ʻō nei, te faufaʻa rahi te parau i tuʻuhia mai ai, e tuʻu te mau turi pauroa, tō te fenua, tō raro aʻe i te fenua, i terā parau te auraroraʻa i teie Atua. ʻOia mau haere mai ʻoia i roto i teie ao māuiui, terā rā te parau mai ra ʻo Pauro, ʻo Petero, ʻo Pauro, e au te mau turi atoʻa, ʻia tuʻu i roto. E hau atu ā, ʻia faʻaʻitehia, ʻia faʻaʻitehia, ʻia faʻateiteihia te iʻoa o Ietu atoʻa, nō te mea tei roto o te Metua i te Tamaiti. Fātata paʻi e teie ʻīrava ra, tē pāhono ra paʻi i roto i terā manaʻo tā Ietu i parau atu i niʻa iā Petero, ā, i roto i te Mataio, te pene 16, ʻīrava 18, tē parau ra paʻi Ietu i niʻa iā Petero, ʻo ʻoe Petero, i niʻa i teie papa, e patu ai au i tāʻu ʻĒtārētia. E teie papa, teie ia tā tātou e parau nei, teie poʻipoʻi, ʻo Ietu Metia. E au ia tātou ʻia haʻamori i te Atua parau mau, i teie Ietu. E ʻere, eʻita tātou e piʻihia ʻia haʻamori i te taʻata, ʻia haʻamori i teie merahi, ʻaita, mau mea poietehia te reira i te rima o te Atua. ʻO Ietu, nāna i poiete, e au ra ia tātou ʻia haʻamori terā Atua, tei poiete i te mau mea atoʻa. E te parau ia tāna i parau iā Petero ē, teie ia papa, ʻo vau Petero. E teie ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, nō reira i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Parau atu ai tātou i teie poʻipoʻi, mai te peu, ʻaita Ietu i roto i terā haʻamoriraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, e parau atu ai tātou mea faufaʻa ʻore tā tātou haʻamoriraʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua, Papi Willie. E, ʻaita atu roa, e rēni arataʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo mau, te reira ʻo Ietu Metia. Nō te aha ʻo Ietu Metia? Nō te mea, ʻoia tei fānauhia mai roto i teie nei ao, e ʻaita ʻo Ietu i fānauhia i roto i teie nei ao, nō te tahi noa tāpuraraʻa i te iʻoa i roto i te puta tīvira a te ʻāti Roma. ʻUa fānauhia ʻo Ietu i roto i teie nei ao, nō te mea, e ʻohipa tā te Metua e tītau mai ra ia Ietu, ʻia rave faʻaoti roa, hou ʻoia e hoʻi ai, mau te reira, ʻo te poheraʻa i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa i te feiā hara. Mai te peu ē ʻaita ʻo Ietu i pohe i niʻa i te tātauro, nā vai tā tātou hara e faʻaʻore? I roto i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei te ʻāpōsetolo ʻo Ioane i te haʻapāpū mai ia tātou i roto i te parau ē, tei iāna te ora, e tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. Haʻapāpūraʻa te reira ia tātou ē, ʻaita atu e ora ia vetahi ʻē, mau te reira, tei roto anaʻe ia Ietu. ʻIa au i terā manaʻo tā te ʻorometua e parau ra ē, eʻita te Atua e faʻaora ia tātou nā roto i te mau mea tā tātou e haʻamori, e te reira mau mea, mau mea hāmanihia e te Atua. Eʻita tātou, eʻita tō tātou ora e roaʻa i roto i te mau mea mea hāmanihia e te Atua. E roaʻa rā tō tātou ora i roto iāna ʻo tei hāmani i taua mau mea ra, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia tā tātou e tiʻaturi nei, e hau atu i te reira, ʻo tei fātata roa i te hoʻi mai, nō te arataʻiraʻa i tōna pupu taʻata e haʻapaʻo rahi, i te vāhi tā te Atua e faʻaineine nō rātou. E ʻia fānaʻo tātou i te parau o te haʻehaʻa, teie ia tā Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 5, Firipi i te pene 2 ʻīrava 5, ʻia hōʻē atoʻa ʻoutou ʻāʻau, ʻoutou huru ʻāʻau i tō te Metia ra tō Ietu, e te huru ia nō te Atua. Nō reira, nō te mea hoʻi te huru o Ietu ra, te huru ia o te Atua, e Atua terā, te taeaʻe Alfredo. E te parau ra tātou, e Atua Ietu, nō te mea te huru terā, e te parau ia tāna i parau ia Toma, ā? Hinaʻaro e ʻite i te Metua, ʻo tē ʻite iāʻu ra ʻua ʻite ia i te Atua. E teie ia tā tātou e nehenehe, e ʻia nehenehe tātou ʻia vehihia te parau o te ʻahu o te haʻehaʻa, e ʻahu anaʻe ia tātou ia Ietu, e ʻoia mau te huru o tō tātou Atua, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, ʻua tano hoʻi te reira parau nō te mea tē haʻapāpū ra hoʻi te parau a tā Ioane i roto i te pene 1. Tē nā ʻō ra e ʻere hoʻi ʻoia te mea hāmani, nāna rā i hāmani i te mau mea atoʻa. E tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā te ʻepitetore atoʻa a Ioane, Ioane 1 i roto i te pene 5, ʻia hiʻo tātou i te parau teie o Ietu, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei i roto i te ʻīrava 20, 25, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi tātou ʻua tae mai te Tamaiti a te Atua, ʻua hōroʻa mai i te ʻite nō tātou, ʻia ʻite tātou iāna i te mea mau. ʻO tei roto tātou iāna ra i te mea mau ra. E tei roto te Tamaiti, e Ietu Metia, tē nā ʻō ra ʻo ʻoia te Atua mau ʻo te mure ʻore. Tē taʻa ra ia tātou mai te peu e parau tātou ē te Metua i roto i te Tamaiti mai tā tātou e parau e Atua. E tē haʻapāpū mai nei hoʻi i ʻō nei, e Atua, tē nā ʻō ʻoia te Atua mau, e te mure ʻore. E tē ʻite ra tātou i te parau nō Ietu Metia i roto i teie parau. E tē ʻite ra tātou, mea nā roto ia Ietu e faʻaorahia ai tātou. E fānaʻo ai te taʻata hara mai te peu ē ʻia haere mai ʻoia ia Ietu, ʻia ora i roto i te oraraʻa e hinaʻarohia ra, i roto i te oraraʻa haʻehaʻa, mai tā Ietu i haere mai, e nehenehe ʻia faʻaorahia, ʻeiaha rā nā roto i te ʻohipa tā tātou e rave, mea nā roto rā i tō tātou faʻaroʻo i roto iāna. Nō te mea, e Atua ʻoia, e mana tōna, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi, terā ia, hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa iho i teie manaʻo o te parau o te faʻahaʻehaʻaraʻa, terā rā, tē vai faʻahou ra te tahi mau faʻahororaʻa manaʻo, te tahi mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu mai nō te patu faʻahouraʻa ia i teie tumu parau o te haʻehaʻa i roto ia Ietu, e tē haʻapāpū ra tātou ē i roto anaʻe ia Ietu, e nehenehe tātou e fānaʻo i terā haʻehaʻa, i roto anaʻe ia Ietu. I teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou i te tahi ʻīrava, tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Efetia i te pene 5. Mai te peu tē fatu ra ʻoutou i te parau nā te Atua i roto i tō ʻoutou mau rima, rave mai, rave mai tā tātou parau, te parau a te Atua, taiʻo mai tātou, Efetia i te pene 5, ʻīrava 21, nō ʻoutou i te mau popaʻā, Éphésiens chapitre 5, verset 21, e tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te mataʻu i te Atua. Faʻaea tātou i ʻō nei, Papi Willie, e tāmata ia tātou i te māramarama, e aha paʻi ia te parau o te toru, o te maitaʻi, ʻia ʻati anaʻe terā taʻata i roto i te Atua. Papi Willie. Nō reira tātou i paraparau ai i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. ʻAita atu e puta o te nehenehe e haʻapiʻi mai ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te aro o te Atua, mau te reira ʻo teie. Teie puta tā te taʻata o teie mahana e manaʻo ra e tuʻu i te iti, e rave mai tā rātou e tuʻu mai i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa. I roto i teie manaʻo nei, tā Pauro e parau i te Efetia, i te pene 5, i te ʻīrava 21. Nā ʻō ra ē, mā te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te mataʻu i te Atua. E ʻia taʻuma anaʻe atu tātou i niʻa atu. Nā ʻō ra ē, i te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou Metua, i te Atua, e te mau mea atoʻa, mā te faʻaea ʻore, i te iʻoa atoʻa o tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Metia, teie ia tōna auraʻa. Mai te peu ē tātou i teie mahana, tē tītau ra tātou i te hōʻē mea. E taua mea tā tātou e tītau ra, te ora ia nō roto mai iā Ietu. E mai te peu ē tē tītau ra tātou i terā ora mai roto mai iā Ietu, nō te aha ia tātou e haere ai i vāhi ʻē e ʻimi ai i te reira mana o Ietu tōna iʻoa. Teie te puta ʻo tē hōroʻa mai iā tātou i te ora, maoti rā ʻo teie puta tāna i vaiiho mai i roto i tō tātou ʻutuāfare i teie mahana. I te mau matahiti atoʻa tē faʻahanahana nei tātou te nūnaʻa māʻohi, i te taeraʻa mai o teie puta i niʻa i tō tātou fenua i te pae nō Māti, matahiti 1797. E ʻia tae mai i teie mahana, e haere ia tātou i rāpaeʻau. Peʻapeʻa roa teie parau. Mātou i ʻō nei, mātou toʻotoru i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei mātou i te manaʻo ʻāmui, ʻia parau atu iā ʻoutou ē, ei rāveʻa noa e nehenehe ia tātou ʻia faʻaorahia, ei rāveʻa e nehenehe ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia ʻia faʻaora ia tātou, maoti rā, te hoʻiraʻa ia i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia, ʻeiaha rā e hoʻi i roto i te parau mea ʻānoʻihia e te taʻata tōna manaʻo i roto i tā te Atua, e terā ia tā tātou e ʻite ra, maoti rā, e topa mai te utuʻa te hōʻē mahana i niʻa iho ia tātou. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Fredo, tā tātou ʻīrava i te parau ia te faʻahaʻehaʻa, te auraroraʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa paʻi o te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, te auraroraʻa, i roto paʻi i teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e pāpaʻi. E parau mau, ʻo te mea hoʻi tā te Atua e hinaʻaro ra i te mau tamariʻi, tāna mau tamariʻi i roto i teie ao. E nehenehe e parau, te oraraʻa ʻutuāfare teretetiano, tae noa atu atoʻa i te parau nō te taʻata atoʻa iho i roto i tōna ʻātiraʻa e tōna taʻata tupu, ʻia nehenehe te parau nō te auraro ʻia ʻitehia nō te aha, nō te mea te hinaʻaro te reira o te Atua. Nā hea paʻi e te taʻata e parau ē ʻua auraro ʻoia i te Atua, e tē vai nei te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te taʻata e te taʻata, roto i te tāne e te vahine, roto hoʻi i te metua tāne e te tamariʻi, mai te peu ē, ʻaita teie parau nō te auraro e ʻitehia. Nā hea paʻi te taʻata e nehenehe e haʻafātata atu i te Atua, e parau ē taʻata auraro ʻoia i te Atua, nō te mea, e te hinaʻaro te reira o te Atua i tāna mau tamariʻi. Roto atoʻa i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻia nehenehe te tahi ʻia auraro te tahi e te tahi. Nō te mea tē parau ra hoʻi i muri iho, tē nā ʻō ra ē, i ʻō nei mā te mataʻu i te Atua, ʻeiaha teie mataʻu e riʻariʻa. Te auraʻa e te faʻatura atoʻa i te Atua. Te raveraʻa o tātou i teie faʻanahoraʻa, i te auraroraʻa i te tahi, mai te huru e te auraro atoʻa ra tātou i te Atua, nō te mea, ʻeiaha moʻe tātou, tē parau ra paʻi te parau i roto i te ʻōmuaraʻa, poiete iho mai ra te Atua, hāmani iho ra te Atua i te taʻata ʻia au i te huhuru e tōna hōhoʻa. Te hāmanihia. Roto ia ʻoutou, ʻo tē hinaʻaro ra i te faʻarahi i roto ia ʻoutou na, ʻia riro ia ʻoia ei tāvini nō ʻoutou e tiʻa ai. E ʻo tē hinaʻaro ʻia hau ʻoia i roto ia ʻoutou na, ei tāvini haʻehaʻa ʻoia nō ʻoutou. ʻAita atoʻa hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai nō te tāvinihia tōna, ei tāvini rā, ei hōroʻa i tōna ora, ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Papi Willie, te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, nō te auraroraʻa, teie ia huru tā Ietu e faʻaʻite mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie. ʻOia. ʻAita te ʻīrava i hape. ʻO tātou rā, teie e manaʻo nei ē, e tuʻu i tā tātou i niʻa i tā te ʻīrava, e tuʻu i tā te ʻīrava i te hiti. E? E au paʻi i te manaʻo tā Ietu e faʻahiti i roto i te 26. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻeiaha rā e tiʻa ʻia nā reira i roto ia ʻoutou na. ʻO tē hinaʻaro ra e te faʻarahi i roto ia ʻoutou na, ʻia riro ia ʻoia ei tāvini nō ʻoutou e tiʻa ai. E aha te auraʻa i te parau, mai te peu e hinaʻaro tātou, ʻia riro tātou ei tāvini nō te nūnaʻa. ʻIa riro ia tātou nā mua roa, ei taʻata ʻo tē fāriʻi te mau hopoiʻa atoʻa o te nūnaʻa i niʻa iho ia tātou. E, mai iā Ietu, ʻo Ietu ʻo tei haere mai i roto i teie nei ao, e ʻua fāriʻi i te mau māuiui atoʻa tā te taʻata ʻē ʻia fāriʻi. E ʻua fāriʻi atoʻa ʻo Ietu i te reira, e nā roto i tō Ietu fāriʻiraʻa i te reira, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou i te ʻohipa faʻahiahia tā Ietu i hōroʻa mai, ʻia riro ei hōhoʻa nō te taʻata ʻāʻau haʻehaʻa. E i roto i te ʻīrava e 27, tē nā ʻō ra, ʻo tē hinaʻaro ʻia hau ʻoia i roto ia ʻoutou na, ei tāvini haʻehaʻa ia ʻoia nō ʻoutou. E mai te peu ē, tē parau nei ʻo Ietu i teie parau ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻaita atu ia tā tātou hiʻoraʻa maoti rā ʻo Ietu. Mai te peu ē ʻua haere mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, e ʻua rave i te ʻohipa tā ʻoe e ʻore e nehenehe e rave. ʻIa hiʻo tātou i roto i te parau nō te ʻōroʻa, mai tā tātou i faʻahiti ananahi ra. Te parau nō te ʻōroʻa, ʻua riro te reira ei hōhoʻa hiʻoraʻa nā tātou, i te mea ʻua pō mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, e te taime ʻa rave ʻo Ietu i te parau nō te ʻōroʻa, ʻua horoi ʻo Ietu i te ʻāvae o tāna mau pipi. Teie nei tātou paʻi i teie mahana. Tē nā reira atoʻa ana ānei tātou ʻia tae i te taime ʻōroʻaraʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō te pureraʻa ʻia tae i te hōʻē taime? ʻAita e manaʻo ra. Mai te peu ē, ʻaita tātou e nā reira nei, terā ia, ʻua nā reira ʻo Ietu, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava e 28 ē, ʻo tē hinaʻaro ʻia hau ʻoia i roto ia ʻoutou na, ei tāvini haʻehaʻa ia ʻoia nō ʻoutou. ʻOia hoʻi, ʻia riro te mau mea atoʻa ei faʻateiharaʻa ia tātou te nūnaʻa. E nā Ietu i haere mai e rave i te reira hopoiʻa i niʻa iho iāna, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi mai. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Alfredo, e te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo arataʻiraʻa o te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua niuhia paʻi i niʻa i te tahi faʻanahoraʻa. E teie manaʻo, nā roto i te tāmata ra ʻo te tātara i teie taʻo parau nā roto i te reo popaʻā, e mea māmā riʻi, mea māmā riʻi te manaʻo nā roto i tō tāua reo. Nō te mea nā roto i te reo popaʻā, te auraʻa o terā parau ē, te auraroraʻa, terā ia parau ē, ʻua niuhia, basé sur un choix volontaire. ʻUa niuhia i roto i te hōʻē faʻaotiraʻa hinaʻarohia. Terā rā, te taeaʻe Alfredo, ʻia taiʻo mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, Mataio te pene 20, pene 20, tē faʻaitoito ra Ietu ia tātou, hinaʻaro tātou ʻia faʻateiteihia tātou, faʻahaʻehaʻa ia ia tātou. E te mea ïa tā Ietu i rave, ʻia faʻahaʻehaʻa ʻōna iāna. E mea nāfea tō Ietu faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, e hoʻi roa ia tātou mai tā ʻoe Pāpīpili i parau ra i roto i te Ioane i te pene 13, ʻīrava 4 i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i taua ʻamuraʻa māʻa ra, haʻapae atura i tāna ʻahu, tātua ihora iāna i te hōʻē ʻahu horoi, ʻua niʻiniʻi ihora i te pape i roto i te hōʻē ʻāuʻa, e ʻua horoi atura i te ʻāvae o te mau pipi, e horoi atura hoʻi i te ʻahu horoi i tātuahia. E ana ra, e tē taʻa ra ia tātou ē, mai tā tātou i faʻahiti ra ē, ʻua haere roa mai te ariʻi, e ʻua faʻatāvini roa iāna, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou te haʻapiʻiraʻa paʻi tā Ietu hinaʻaro ra e hōroʻa, i au paʻi teie hiʻoraʻa, te parau ïa tā Ioane e parau mai ra ia tātou. E tē parau ra paʻi ē, ʻo Ietu iho paʻi tē haere paʻi, ʻeiaha paʻi te parau, te manaʻo paʻi tē haʻapiʻi mai ra ia tātou i roto i teie manaʻo tā Ietu i rave. E ʻere paʻi i niʻa i terā parau mai tā rātou nā mua atu. Te mārōraʻa rātou i niʻa i te tiʻaraʻa, fātata i te mea nei, i te Fatu, tāpito paʻi i te tiʻaraʻa. ʻOe tō mua, ʻoe tō muri. E hōroʻa ra Ietu i teie hiʻoraʻa. I te faufaʻa te parau e tītau i te reira tiʻaraʻa, tītau ra i terā oraraʻa tītī, te auraʻa e esclave, te auraʻa e haere roa i raro. ʻO tā Ietu atoʻa i teie, e rave mai nei i teie hōhoʻa, teie hiʻoraʻa, haere roa ʻoia nō te horoi i te ʻāvae i teie mau pipi. E māere rātou, nō te mea ʻua parau na Ietu i te parau ē, nā mua atu nō te parau nō te pātireia, e rātou e teʻoteʻo nei i te parau nō te tiʻaraʻa, ʻo vai te haere i ʻō, ʻo vai te haere i ʻō, roto i tā tātou hiʻoraʻa i roto i te Mataio, i te parau ra Ietu, ʻo vai paʻi tē nehenehe e fātata i te inu paʻi i te ʻāuʻa tāʻu e fātata nei i te inu. Poro rātou i te hinaʻaro ē, mea parau ra Ietu, ʻaita ʻoutou i tae atu ra, e ʻere nō teie nei, ʻārauaʻe iho, mea i roto ra i te Ietu, terā ʻāʻau teitei, rave mai nei Ietu i te hiʻoraʻa, te hororoiraʻa ʻāvae. Haere roa rau, e ʻere nei te tiʻaraʻa teitei te hinaʻarohia, haere rā i roto i terā oraraʻa tītī. Tā Ietu e hōroʻa ra, e haʻapiʻi ra ia rātou, hinaʻarohia ʻoutou ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te mau, haere roa i raro. ʻEiaha rā ïa, ʻeiaha rā i niʻa i terā ʻāʻau faʻateiteiraʻa. ʻO te hōhoʻa tā Ietu i rave mai nei te parau nō teie hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. E hau atu ā e ʻamuraʻa māʻa nehenehe, tāmāʻaraʻa hopeʻa te reira nāna e tāna mau pipi. I te hōroʻa mai ra Ietu i teie haʻapiʻiraʻa, nehenehe roa i roto i teie nā ʻīrava e piti e nehenehe, e aʻoraʻa rahi tā ʻoe e rave mai i roto i teie hiʻoraʻa, nō niʻa i te hiʻoraʻa o te parau te ʻāʻau haʻehaʻa. E parau paʻi ia tātou, nā ʻō paʻi tātou, e tātara tātou i te tahi manaʻo. Haʻapae, e haere riʻi tātou i rāpae riʻi i te manaʻo. E mea faufaʻa roa ia tātou, ʻia manaʻo vau, tātou te mau tāvini i teie poʻipoʻi i te paraparau i te parau o te ʻōroʻa. Mea nāfea paʻi te ʻĒtārētia e faʻatupu i tāna ʻōroʻa. Nā mua Ietu e faʻatupu ai i te ʻōroʻa e tāna ra mau pipi, ʻua rave Ietu i te parau nō te horoiraʻa ʻāvae. E auraʻa anaʻe tō roto i te parau nō te reira huru faʻanahoraʻa. E i ʻō nei te parau ra tātou ē, tē rave ra Ietu i te parau o te horoiraʻa ʻāvae. E te horoiraʻa ʻāvae, e auraʻa anaʻe tōna, e piti faʻanahoraʻa, e piti manaʻo tā tātou e nehenehe e tātara mai i ʻō nei. Te manaʻo te mātāmua, te faʻahaʻehaʻaraʻa ia vau, iāʻu i mua i tōʻu taʻata tupu. Te piti o te manaʻo, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia iāʻu i te mahana vau, ʻa faʻaoti e ʻa ʻeufe i terā ʻeuferaʻa, nō te hōroʻaraʻa i tōʻu oraraʻa nō te Fatu nā roto i te pape o te pāpetito. E te reira te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Terā ia parau tā Ietu i parau ia Nitotemo, Nitotemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. Te parau terā nō te pāpetito. Te taime ia tātou ʻa faʻatiʻamāhia ai e Ietu, ʻa fāriʻi ai tātou i te parau nō te pohe e nō te tiʻafaʻahouraʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nā mua Ietu i haʻamaitaʻi ai i te pane, nā mua Ietu haʻamaitaʻi ai i te pape vine, ʻua rave Ietu i teie te faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou i mua i te tahi e te tahi, ʻia auraro i mua i te tahi e te tahi. Te reira i te manaʻo, Papi Willie, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te parau nō te ʻōroʻa i teie mahana, te ʻōroʻa i ʻitehia i teie mahana, ʻua ravehia i roto i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa, taʻa ʻē roa i tā te parau a te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou, Papi Willie. Ia, parau manaʻo teie parau, nō te mea ʻaita paʻi te ʻōroʻa o teie taha, teie mahana, e rave faʻahouhia ra i niʻa iho i te mea tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa rave noa hia rā i niʻa iho i te manaʻo, e ʻo paʻi ē, ʻo te mea tā mea mā e rave ra, tē rave atoʻahia ra i ʻō nei, ʻere? ʻAita atu ra paʻi haʻamau faʻahouhia i roto i te parau nā te Atua. E hiʻo nei tātou i roto i te parau nā te Atua, roto i Torinetia 1 i te pene 11, ʻua ʻite tātou i te reira parau. Torinetia 1, pene 11. ʻĪrava 22, mā vau. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, 23, à 26, 23. ʻIa noaʻa hoʻi. Nā ʻō ra paʻi, ʻia noaʻa hoʻi iāʻu te Fatu ra, i tāʻu i tuʻu atu ia ʻoutou na. ʻUa rave ihora te Fatu ra ʻo Ietu i te pane i te ruʻi ra, i haʻavarehia mai ai ʻoia ra, e oti aʻera iāna te haʻamaitaʻi i te Atua, vāvāhi ihora, nā ʻō atu ra, ʻa rave mai ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie i ʻōfatihia ia ʻoutou nei, e nā reira ʻoutou i te manaʻoraʻa iāʻu. Roto i teie parau nei, noa atu hōʻē tamariʻi e 5 matahiti, eʻita atoʻa ʻōna e māramarama maitaʻi i te auraʻa o teie parau. E aha atu ā ia te mau tamariʻi e ʻaita roa e naeʻahia te matahiti? ʻIa rave paʻi tātou paʻi te parau paʻi nō te ʻōroʻa pāpetitoraʻa mai tā tātou e, ʻaita tātou e faʻahapa ra. Tē hinaʻaro ra rā tātou e faʻahoʻi paʻi te manaʻo o te mau arataʻi faʻaroʻo i niʻa iho i te parau nō te ʻōroʻa. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, e mahiti atoʻa mai te parau nō te pāpetitoraʻa. Nā mua aʻe rā tātou haere i niʻa i te parau nō te pāpetitoraʻa, tē ʻō mai tātou i roto i te ʻīrava 24. Nā ʻō ra paʻi ē, e oti aʻera iāna te haʻamaitaʻi i te Atua, vāvāhi ihora, nā ʻō atu ra, ʻa rave mai ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie i ʻōfatihia ia ʻoutou nei, e nā reira atoʻa ʻoutou ei manaʻoraʻa iāʻu. Teie pane tā tātou e ʻamu nei, e aha paʻi tōna auraʻa mau? Mai te peu ē tē faʻariro ra tātou i teie pane ʻo te tino mau o te Metia, e au ia ia tātou ʻia hiʻo i roto i te tino o te Metia, e tē vai ra ānei te paira o te hara. Mai te peu ē ʻaita te paira o te hara e ʻitehia i roto i te tino o Ietu, e ʻia au atoʻa ia ia tātou ʻia ʻamu i te pane, mā te haʻapae roa i te parau nō te, e aha teie parau nō te faʻahōpueraʻa i rāpae. ʻEre? E ia tātou, tē ʻamu nei tātou i te pane faʻahōhoʻaraʻa i te tino o Ietu, e pane, e te hōpue atoʻa i roto. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te tahi taʻaʻēraʻa, e riro te reira ei faʻahaparaʻa ia tātou, te feiā hoʻi ra, e tiʻa tātou ra te tiʻaʻauraʻa o teie mau taʻata tā tātou e faʻanaho nei. Ei rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie parau, e au ia ia tātou ʻia tuatāpapa i roto i te Torinetia 1, i te pene 11, mai te ʻīrava 23, e tae atu i te ʻīrava 26, e reira e faʻaea mai ai, nō teie paʻi ia taime. Te hoʻi mero i roto i terā manaʻo, Papi Willie, tā ʻoe i tātara mai, e ʻite tātou i ʻō nei teie pane, e ʻere ia te pane mea rave-noa-hia mai mai te reira. E faʻanahoraʻa tōna. E te haʻapāpū ra Papi Willie ia tātou e te parau nō te faʻahōpue, te hōpue. ʻUa ʻite tātou ē, ʻia tunu anaʻe tātou i te faraoa, ʻaore rā te firifiri ānei, e tuʻuhia te hōpue i roto. E te ʻohipa a te hōpue, e nāna e haʻamaraʻa i teie nei faraoa. E te hōpue, ʻia faʻahōhoʻa te reira o te taipe o te hara. E teie pane, e ʻaita e hōpue i roto. Nō te faʻahōhoʻaraʻa ia te parau o te hara. E, nō reira, e taeaʻe Ferido, eʻita tātou e nehenehe e rave noa te tahi pane hāmanihia i roto i te fare toa e rave mai, e rave e faʻanahoraʻa nā tātou, e ʻōroʻa nā tātou. Eʻita atoʻa tātou e nehenehe e rave te tahi mau māʻa hotu, e rave mai, ei māʻa, ei pane nā tātou i roto i te parau o te ʻōroʻa, ʻaita roa atu te reira faʻanahoraʻa i roto i te parau a te Atua. Mea māramarama maitaʻi. Nō te mea te tino o tō tātou Fatu tei ʻōfatihia i niʻa iho i te tātauro, terā ia tino hara ʻore. E faʻahōhoʻahia teie pane i te tino o Ietu tei ʻōfatihia i niʻa iho i te tātauro, ʻaita tāna e hara. Tē fāriʻi nei tātou i teie nei pane, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa o tā Ietu i rave. ʻIa hoʻi mai tātou Papi Willie i roto i te ʻīrava 25, teie ʻāuʻa, teie ʻāuʻa ʻo tei parauhia te pape vine. E ʻere ia i te vine faʻahōpue tā tātou e parau ra i te uaina. E ʻere, nō te mea, te pape vine faʻahōpue ʻore, ʻaita tōna, ʻaita paʻi faʻataʻotohia, ʻaita tōna ʻino i roto. Te toto terā o tō tātou Fatu Ietu Metia, e taipe terā nō te toto o te ʻĀrenio, tei tāmā i tā tātou hara. E inu anaʻe tātou i te tahi uaina, ʻua faʻataʻotohia. E aha te ʻohipa o tei tupu, e taʻa roa tātou. E ʻere te reira te toto o Ietu, e toto mā tōna, e toto parautiʻa tōna, nāna e tāmā i tā tātou hara. Tōna auraʻa, e ʻere ia te uaina, e ʻere ia te pape haʻari, e ʻere ia i te pape, te pape, e parau paʻi tātou ē, e pape vine teie. Tei faʻahōhoʻahia te taipe o te toto o teie ʻĀrenio, tei maniʻi i niʻa iho i te tātauro, nō te tāmāraʻa i tā tātou hara. Te taeaʻe Ferido, mea ʻoi tātou ʻia paraparau i te manaʻo, haʻamāramarama ra ia tātou i teie mahana, te parau nō te ʻōroʻa nō te mea, terā te ʻohipa e fifi ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tā tātou e ʻite nei, ʻo tei fifi roa i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. Te taeaʻe Ferido. ʻOia, mai te ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi, te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, mā te ʻore paʻi ʻo Ietu e rave mai i te, nehenehe paʻi tātou i te ʻumara pūtete, ʻua rave mai rā i te tahi hōhoʻa, mai tei faʻaauhia e Iehova tōna nūnaʻa i te mātāmua, e pārahi ra i ʻAifiti, hou rātou e haere i rāpae. ʻUa parauhia, e rave mai te parau o te faraoa, e faʻahōpue-ʻore-hia. E faʻanahoraʻa te reira, nō te mea ʻo tā Ietu atoʻa i haere mai, e taipe te reira nō niʻa i te parau nō Ietu Metia. Te parau nō teie faraoa faʻahōpue, te parau atoʻa, tā tātou i ʻite ra i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te parau nō te toto, faʻaauhia i te pape vine, tā tātou i ʻite te pape vine, te toto, e toto taoʻa rahi tō Ietu. Nō reira ʻo Petero i parau ē, ʻaita ʻoutou i hoʻohia i te mea ʻino, e te mai te ʻārio, e te tahi o te mau mea, hoʻohia ra tātou i te toto taoʻa rahi o Ietu, nō te aha, te hōhoʻa ia o teie, te parau o te vine e ravehia nei i teie mahana, e parau mau, tē hahi ʻē atu ra paʻi te taʻata i teie mahana, haʻamau i niʻa i tōna manaʻo. Te auraʻa, faʻatumu mai te taʻata i te parau a te Atua, nō te taʻata te manaʻo, nō te mea, ʻaita tā te Atua faufaʻa faʻahou i ʻō nei, nō te mea, nōʻu, nāʻu te faʻanahoraʻa, nōʻu te fenua, faʻanaho ai tāʻu faʻanahoraʻa, mā te vaiiho rā i te hinaʻaro o te Atua, terā te parau, te auraro ʻore ra. Terā te huru, te hōhoʻa, e parau tātou ē, nō terā merahi ʻo Eria ra, terā huru, tauiraʻa i te faʻanahoraʻa, mea fifi roa. Faʻaarahia mai ra tē vai ra teie niuniu tā tātou, tē fāriʻi ra tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻorometua mā. E, ʻia ora na. E, hōroʻa noa atu te tahi manaʻo, nō niʻa i terā parau nō te ʻōroʻa. E. E, i roto i tā tātou nei mau taiʻoraʻa, i te Pīpīria, tē faʻahitihia ra te parau nō te pane. E, te uaina. I terā ʻoe tā ʻorometua e parau ia rāua ra, e te riʻariʻi paʻi te mau māʻa tumu tā rātou i ʻamu i ʻAifiti. Nā reira atoʻa te fenua ʻĪteraʻera i te anotau o Ietu, e māʻa tumu terā nō taua fenua ra. E māʻa faufaʻa roa terā. ʻIte maitaʻi ra tātou, te uaina, e ʻere ʻōna ʻaita e parau tō te uaina mai te peu ʻaita e vine. Tē haere ra tātou i te māʻa hotu. E māʻa hotu ia te tumu, e riro mai e te vine e uaina. E roaʻa mai e paʻi te uaina. Nā reira te faraoa. Pane. Faʻahōpue ʻore hia. ʻOia hoʻi, e ʻua hana atu tātou i muri, e māʻa ʻōna nō roto mai te fenua. Te auraʻa, ʻaita e parau tō te faraoa e rāpae ai te parau nō te tītona. Te auraʻa, e rāpae ai te parau te faraoa. ʻAita tō parau tō te faraoa e rāpae ai te tītona. E ʻaita e parau tō te tītona e rāpae ai te fenua. Pauroa terā mea i ʻō te parau nō te fenua. Ki te hiri tō parau terā tā Ietu i parau ia Nikodemo. Hōʻē taime ʻa parau ai ʻoia ē, i parau noa nei ia ʻoutou, ā? Te auraʻa, tē moʻa nei nā ʻōna te parau. Nō te fenua, ʻaita ʻoutou e faʻaroʻo mai tāʻu parau, ʻaita ʻoutou e tiʻaturi mai. ʻIa faʻaʻite atu ia ʻo te mau parau nō niʻa i te raʻi, tiʻaturi mai ia ʻoutou. Tē haʻamanaʻo ra tātou terā pō haere Nikodemo fārerei ia Ietu. Mai te reira i terā mau parau tā Ietu parau ra, faʻahiti noa Ietu te parau nō te fenua. ʻAita tō parau tō te fenua e rāpae ai te Atua. Pauroa taua mau mea nō roto nā mea, nō roto roa mai tōna vaha. E ʻere mai nā vaha ʻōna, nō roto mai, nō roto roa mai iāna, matara mai te parau nō te fenua. Nō reira, ʻite maitaʻi mai tātou e, faʻaroʻo ra paʻi te manaʻo ia rāua ra ē, e tē haere ra paʻi tātou i rāpae, pāpaʻi ra te Pīpīria. Te auraʻa e faʻahiti nei te parau nō te fenua ra, tē haere ra tātou i rāpae. ʻAita, tē parau atoʻa mai ra te Pīpīria ia tātou. Haere na i rāpae, haere na te tiaru. I roto o te tiaru, ʻite te huru o te Atua, i te pūai o te Atua. ʻIa au paʻi te faʻahiti ra te Roma pene 1, ʻīrava 12, faʻaʻite 23. Nō reira, ʻite nei, ʻaita e ʻohipa i rāpae i te Atua, tā tātou i ʻite ra. Tē parau noa nei tātou i rāpae, rāpae, tē parau ra vau, ʻaita e ʻohipa i rāpae i te Atua. Pauroa te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite nei, nō roto nā mai iāna. Faʻahiti ra tātou te parau nō te haʻehaʻa rauʻa ra. ʻAita e nehenehe parau, nehenehe tēnā parau. E parau ra vau ē, e ʻere terā te vāhi e faʻataʻa nō te taʻata. Nō te tātou taʻau taʻata. E taʻata noa atu e maʻiti e te Atua. Tē vai ra hōʻē taime, e heʻe atu ʻōna nā niʻa paʻa mai ia. ʻUa ʻite tātou ia Tāvita mā, ʻua ʻite tātou ia Toromona mā. Nō reira, nō te manaʻo tātou e hōʻē taime e riro tātou mea parfait. E ʻaita roa atu vau e ʻite ra hōʻē taʻata mea parfait. E mai tā tātou parau ia rāua, e ui ra ia rāua, e ʻite ia ānei terā pae i roto ia Ietu. E ʻaita, te reira atu mea ra, terā imparfait, ʻaita terā mea i roto ia Ietu. I roto ra te taʻata mea ʻōtaʻa ia. Roto ia tātou teie mahana mea ʻōtaʻa. Nō reira, ʻia tō tātou e hāmani rau roa i niʻa i terā mau parau, mai te peu tē rave ra te tahi pae te taro, te ʻuru, pape haʻari. E ʻite maitaʻi mai ra tātou, e mau māʻa hotu nā terā i roto i te fenua. E ʻaita e parau tō rātou i rāpae i te fenua, e ʻaita e parau tō te fenua i rāpae i te Atua. Tā te manaʻo ʻorometua mā, ʻia ora na. E, māuruuru maitaʻi, e hoʻi nei ra tātou i roto i tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, nō te mea teie pane tē faʻahōhoʻahia te tino tō Ietu tei ʻōfatihia, mea māramarama maitaʻi teie parau. ʻAita te tahi ʻohipa ʻē atu i ravehia mai Ietu nō te faʻahōhoʻa i teie tino, ʻo te pane anaʻe. E te parau ia tā tātou i ʻite i roto i te tene, haere tātou i roto i te tene. Tē vai ra terā ʻauraʻa māʻa e pane. E faʻahōhoʻahia te parau, ʻo te parau a te Atua, e māʻa te pae vārua. E te reira, ʻia parau ra tātou, ʻia parau nei ʻoe te parau ʻaita e taʻata i maitaʻi roa, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te parau nō Enoha. E aha paʻi te ʻīrava e parau ra ē, ʻua maitaʻi roa te haereraʻa o Enoha i au i te hiʻoraʻa a te Atua. Maitaʻi roa. ʻIa hiʻo nei tātou i te parau nō Eria, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻia ʻati maitaʻi tātou i roto i te Atua, e reira tātou e maitaʻi ai. I roto i tō tātou pūai, i tō tātou ʻaravihi, i tō tātou māramarama, mea faufaʻa ʻore. E ʻati nei i roto i te Atua tā tātou ia ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, ʻia ʻati nei tātou i roto i te Atua, e tae mai te parau nō te aroha, e niniʻihia mai te parau nō te haʻehaʻa, e niniʻi atoʻahia mai te parau nō te auraroraʻa. I rāpae aʻe i te Atua, ʻaita e faʻanahoraʻa maitaʻi, mea ʻino anaʻe te taʻata. E faʻaitoito ia tātou i te tautoʻoraʻa i tō tātou oraraʻa i roto i te Mesia. Tā Pauro i parau i roto i te Firipi, te pene 4, ʻīrava 12, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i roto i te Atua, i te Atua anaʻe. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te hinaʻaro o te Atua, haʻapiʻi mai ra te Atua ia tātou, e aha te mea tē au ia tātou ʻia rave. I parau ai Ietu i roto i Ioane, te pene 14, ʻīrava 15, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau, ʻa rave ia i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha e faʻatupu i te hinaʻaro o te taʻata. I te vāhi peʻapeʻa, tā ʻoe e parau ra e parau mau, ʻaita e parau tō te fenua i rāpae aʻe i te Atua, te vāhi fifi, ʻua tuʻuhia paʻi i te Atua poite i rāpae, ʻua faʻafaufaʻahia terā fenua. E terā te vāhi fifi, ʻaita te Atua, ʻaita terā te Atua poiete i tuʻuhia mai i roto i te haʻamoriraʻa. E teie nei e haere ia tātou i niʻa i teie parau, e hoʻi roa tātou i niʻa i te marae, e hoʻi tātou i niʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, tā te taʻata i haʻamau, i te reira te vāhi peʻapeʻa. Te parau te hoʻiraʻa i te fenua, ʻaita tōna e fifi, nā te Atua i poiete i te mau mea atoʻa, mea pāpū maitaʻi rā. Te peʻapeʻa rā, i teie mahana, ʻua tuʻuhia terā Atua poiete i teie mau mea i rāpae aʻe i tā rātou faʻanahoraʻa, i tā te taʻata faʻanahoraʻa. E reira ia tātou e faʻahoʻi mai ai i te mau mea atoʻa, niuhia i niʻa i te Atua, te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa. Tiʻaʻau noa tātou, tōna auraʻa mai te peu ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua iāʻu nā roto i tāʻu faʻaʻapu, ʻeita vau e haʻamaitaʻi i te fenua, haʻamāuruuru ia vau i te Atua. ʻOia te tumu o tei poiete i te mau mea, ʻeita vau e haʻamāuruuru i te ʻāvaʻe e aha anaʻe atu, ʻaita, e haʻamaitaʻi vau i te Atua, ʻoia tei poiete, hōroʻa mai i terā mau maitaʻi i roto i te parau tōʻu oraraʻa. Terā te vāhi fifi i teie mahana. ʻAita atu ra terā Atua poiete i haʻamorihia, tē haʻamori nei rā te taʻata i te mau mea i poietehia. Mea peʻapeʻa roa, te taeaʻe Fredo, i roto i terā manaʻo. ʻOia, nō te mea ʻia hiʻo tātou i te parau nō te pane, e aha te mau mea e tuʻuhia i roto? E mau taipe anaʻe nō te faʻanahoraʻa a te Atua, parau anaʻe tātou i te hinu ʻōrive e tuʻuhia anaʻe i roto. E ʻere te mau hinu ʻē atu. Taipe anaʻe. Taipe anaʻe, hōhoʻa te reira nō te Vārua Maitaʻi. E te mau hiʻoraʻa te reira, i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻere nō te rave mai te uto, e aha te vai ra te faʻanahoraʻa i roto i te parau te uto, roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, ʻaita tōna e tūʻatiraʻa, te tumu i ʻore e fāriʻihia ai te parau o te tūtia taina. Nō terā hōhoʻa, ʻaita paʻi terā hōhoʻa i tūʻati ra i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻAita te mau mea, mea maitaʻi te parau o te māʻa tupu. ʻAita te nehenehe e faʻahapa, mea ʻaita rā te reira i roto i te hinaʻaro o te Atua. E aha te ravehia nei i te parau o te pae, te mea, o te vine. E te vine mau te reira. E vine mau, te auraʻa, ʻaita hōʻē aʻe mea e vai ra i roto o te mea o teie vine, ʻo te hōhoʻa te reira o te toto. E ʻere mea pātaha noa te faʻanahoraʻa e rave ra tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te reira, mea faufaʻa teie mau faʻanahoraʻa, e peʻe tātou i te Atua, e ʻere tātou e peʻe tātou ia tātou iho. Mea fifi e peʻe tātou ia tātou iho, ʻo vai e tō roto, terā e huru ʻāʻau teitei, terā hoʻi vau, terā hoʻi mea tā tātou i paraparau i te parau o te merahi, tōna huru, e aha e ʻāʻau teitei. Nō roto mai ana terā mau haʻapiʻiraʻa, e hoʻi i roto i te faʻanahoraʻa, pātoʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, hoʻi i roto i te mau mea tā te Atua i poiete, haʻamaitaʻi atu i reira. ʻAita te reira e fāriʻihia mai i mua i te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi i te parau a te Atua, ʻia ʻore paʻi tā rātou mau pure faʻaauhia i au paʻi te hinaʻaro o te Atua, tē nā ʻō ra mea faufau. ʻIa faʻaau paʻi te ture. E faʻaueraʻa paʻi a te Atua. Tē nā ʻō ra mea faufau i mua i te Atua. Papi Willie, te tahi manaʻo, Papi Willie. I turu ra paʻi teie manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra. Te hōʻē mahana tē paraparau ra ʻo Ietu i tāna mau pipi. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu i tāna mau pipi, e haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore rā tā ʻoutou iāʻu nei, nō te mea, mea haʻapiʻi-noa-hia ʻoutou, tītuʻu-noa-hia mai te taʻata nei, ʻere? Tei roto i te Mataio, moʻehia atu ra iāʻu teie parau nei. E au ra ia tātou ʻia māramarama. ʻIa ʻite maitaʻi tātou i te parau tā Ietu e faʻatae ra i tāna mau pipi, mā te parau ē, e haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore rā tā ʻoutou iāʻu nei, nō te mea, mea haʻapiʻi-noa-hia ʻoutou, tītuʻu-noa-hia mai te taʻata anaʻe ra. Tei ia tātou te tiʻaʻauraʻa, tei ia tātou te tītiʻaraʻa, ʻua tano ānei teie ʻohipa tāʻu e rave nei nō te nūnaʻa. Nō te mea tei roto, tei niʻa te mata o te nūnaʻa iā ʻoe i teie mahana, ʻo ʻoe e arataʻi ra i teie nūnaʻa i te Atua, mai te peu ē te reira tā ʻoe ʻōpuaraʻa. Mai te peu ē te reira tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ʻa feruri maitaʻi, ʻaita ānei te reira e riro ei pohe nō te nūnaʻa. Haʻamanaʻo atu ra vau i terā manaʻo i roto i Ieremia i te pene 30, pene 23, pene 33. Ieremia i te pene 33, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, mea ʻoe paha nā tātou e ʻimi roa. Teie nei, e faʻahaʻapoto noa ra i teie manaʻo nei, ʻaita atu e rāveʻa nō tātou i teie mahana, mai tā tātou e paraparau noa na, maoti rā, ʻo te faʻahoʻiraʻa i te feruriraʻa o te taʻata i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia. E hoʻi mai tātou i roto i te Ieremia i pene 33, tē parau ra te Atua i te perofeta Ieremia, māʻiti mai na i te tahi taʻata tīaʻi nō roto i tō ʻoe nūnaʻa. E aha te ʻohipa te taʻata tīaʻi e rave, maoti rā, ʻo te ʻiteraʻa ia ʻoia ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻa nōna ʻia tīaʻi, ʻia tiʻaʻau i teie nūnaʻa. E ʻia ʻite na ʻoia i te fifi e tae mai, e faʻaara ʻōna i te nūnaʻa ē, mea mā, e fifi teie e tae mai nei. E mai te peu e tae mai te fifi, ʻua pohe te nūnaʻa, tē parau ra te Atua i te perofeta ē, tōna toto, e vai noa tōna toto i niʻa iho iāna. Mai te peu rā ē, eʻita te nūnaʻa e faʻaarahia ē, e fifi teie e tae mai. ʻIa tae mai te fifi, e pohe te nūnaʻa, nō te mea, ʻaita te taʻata tīaʻi i faʻaʻite i te nūnaʻa, i faʻaara i te nūnaʻa, e pohe te nūnaʻa. Nā ʻō ra te Atua i te perofeta ē, e ani mai rā te Atua i te toto o te nūnaʻa i niʻa iho i te taʻata tīaʻi. Teie mahana, ʻo vai te taʻata tīaʻi? Tātou ia te mau ʻorometua. Mai te peu ē tei roto ia tātou te tiʻaʻauraʻa teie nūnaʻa i teie mahana. ʻO tē hiʻo mai ra ia tātou. E, ā te hōʻē mahana, ʻaita tātou e faʻaʻite i te nūnaʻa ē, e fifi teie e tae mai nei. E ʻia tae mai te fifi, e pohe te nūnaʻa. Nā hea ia tātou? E aha ia tō ʻoe parau i mua i te aro o te nūnaʻa? Nā hea tātou? Terā te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i teie mahana, mai te peu ē, tei roto i tō tātou rima te tiʻaʻauraʻa i teie nūnaʻa e peʻe mai ra ia tātou. ʻIa ʻore tātou ʻia faʻaara i te nūnaʻa i te parau mau a te Atua, e pohe te nūnaʻa, e ani mai rā te Atua i te toto o te nūnaʻa i niʻa iho i te taʻata nāna e tiʻaʻau ra i teie mea. Te vāhi fifi atoʻa nō te manaʻo o te taeaʻe, nō te tautururaʻa i tō tātou manaʻo, terā te vāhi peʻapeʻa i teie mahana, ʻia faʻaroʻo na ʻoe i te mau faʻatere faʻaroʻo i te piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e hoʻi i roto i te fenua. Mea peʻapeʻa. E faʻahoʻi tātou i te taʻata i te Atua ra, te Fatu o te mau ʻāru atoʻa, te Fatu o te mau mea atoʻa. ʻEiaha tātou e piʻi i te taʻata ʻia hoʻi i roto i te fenua, ʻia hoʻi i roto i tāna peu, ʻaita, e piʻi rā tātou i te taʻata ʻia hoʻi i te Atua ra. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra i roto i tā tātou mau ʻohipa atoʻa, taʻata faʻaʻapu noa anaʻe tātou, tātata ia tātou, rau noa atu i te mau tōroʻa, i reira tātou e ʻite i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Nō reira Ietu e parau ai i roto i te Mataio te pene 6, ʻīrava 33, e mātāmua rā te ʻimi i te pātireia, te parau-tiʻa nāna ra, te mau mea atoʻa i muri mai, ʻāmuihia mai, i roto i terā mau haʻamaitaʻiraʻa. E terā te vāhi peʻapeʻa, terā te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama. Te piʻiraʻa ia i te Atua, te piʻiraʻa ia ia tātou ʻia hoʻi i te Atua ra, terā te piʻiraʻa a te Atua nō tātou, te taeaʻe Fredo, e mataʻu i te Atua, haʻamori i te Atua, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna, faʻaineine ia tātou. E te reira te manaʻo, ʻia hoʻi tātou i roto i te Atua ra, haʻapiʻi mai te Atua ia tātou, te mau taʻahiraʻa nō tātou i roto i te parau tō tātou ra, te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa, te tumu hoʻi Ietu i pau mai i roto i te ao. Nō te mea ʻua ātea te taʻata i te Atua, e ʻua pau mai Ietu i roto i terā haehaʻa, e ʻua faʻaʻite mai nei i te mau tāpaʻo, e te mau rāveʻa atoʻa nō te taʻata, nō te faʻatupuraʻa i terā faʻahauraʻa, ʻia nehenehe maitaʻi te ʻohipa faʻahauraʻa tā Ietu e rave, i muri iho i niʻa i te tātauro, ʻia auraro maitaʻihia. Terā e parau nō te ʻōroʻa. Rave ia tātou i te parau nō te ʻōroʻa, nō te haʻamanaʻo i te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou. Tātou te taʻata ra, ʻaita tā tātou e rāveʻa, mai te peu e hoʻi tātou i roto i te faʻanahoraʻa o te fenua, e aha paʻi, parau mau, e ora ia tātou i te oraraʻa tino, e tō tātou oraraʻa paʻi vārua. Tīhia ia, e maoti ʻo Ietu i haere mai i roto i teie ao, te tumu o te reira ʻo Ietu i haere mai, faʻaʻite mai nei ʻoia i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i te ʻeu, te mau ʻutuāfare atoʻa ʻia peʻe i terā hinaʻaro tō te Atua tā Ietu i hōroʻa mai, mai te parau nō te ʻōroʻa, te hōroroiraʻa ʻāvae, terā faʻaʻiteraʻa i te huru o te haehaʻa, i roto i te taʻata, nō te mea te taʻata i te mau taime atoʻa, e riri ʻoia, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, eʻita atoʻa i roto. Te auraʻa e māniania e te rāveʻa, terā ia. Nā mua roa, e haere i roto i terā faʻanahoraʻa, e au te mau taʻahiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻaita te Atua e faʻahepo, ʻaita te Atua e faʻahepo. Tātou rā Teretetiano, e māʻiti rā tātou i te māʻitiraʻa maitaʻi, e maitaʻi ai tātou. Nō te mea, i raro nei mea poto roa tō tātou oraraʻa, e 90 matahiti mea poto terā. E parau te tahi pae mea roa, i ʻō i te Atua ra, e miriati matahiti tātou e pārahi piʻi iho, e mure ʻore noa. I piʻi iho i te Atua. Te mau manaʻo terā. Papi Willie, nō te mea hoʻi ʻua tae tā tātou hora i te hopeʻaraʻa, e aha te tahi manaʻo poroʻiraʻa, faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie taime? E manaʻo poroʻiraʻa, te manaʻo hoʻi ia tā te taeaʻe Fereto i hōroʻa mai ia tātou. Maoti rā, e hoʻi i te Atua ra, ʻae, tāʻu roa i faʻahiti mai ra, e au hoʻi ia tātou ʻia hoʻi i te Atua ra, e hoʻi tātou i te Atua ra, i roto i te parau i pāpaʻihia. ʻEiaha tātou e tuʻu tā tātou i roto i tā te Atua, e tuʻu atoʻa i tā te Atua. I roto i tō rātou ʻutuāfare, mai iā Ietu i haere mai, faʻatupu i te faʻahouraʻa i te taʻata hara e tōna metua. Nō te mea, ʻua here te metua i te taʻata hara, mea riri rā, mea au ʻore rā nā te Atua i te parau nō te hara. Te tumu o Ietu i haere mai, nō te faʻatupu i te reira. Haere tātou iā vai, haere tātou i te fenua, ʻaore haere tātou iā Ietu. Nā ʻō ra Ietu, vau te ʻēʻa, parau mau e te ora. Nō te mea, e vāhi te reira e mure ʻore noa atu ā tātou, mai te peu ē, e ora ʻo Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Mea e au ia tātou ʻia feruri, ʻia haʻamanaʻo, te taeaʻe Fereto, e mau teie nei ao. ʻOia. E mau. Teie fenua e mau ʻōna ʻia tae i te hōʻē taime. Tē faʻaʻāpī nei te Atua i te mau mea atoʻa, terā ia tā Itaia e parau ra, tē tātari nei te Atua i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, nō tātou i teie mahana. Faʻaʻite nei ia tātou, nō terā fārereiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, i terā mahana o tāna i manaʻo e tiʻi mai ʻoia ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā i tō ʻoutou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻia tīaʻi tauturu mai ā te Atua ia tātou, e ʻia arataʻi ā te Atua ia tātou i roto i te parau nō tō tātou tupuraʻa, i te ʻimiraʻa ia i tō tātou Atua. E pūʻohuraʻa, pūʻohuraʻa nō tātou, tō tātou atoʻa ïa pure, te tahi ïa ʻīrava faʻahiahia roa tā Iosua i parau na. I roto i te taime e au ʻōna ʻia māʻiti, te faʻaheporaʻa a te mau metua tōna e hoʻi i muri i ʻAifiti, nō te mea te reira te māʻa, e te reira te mau mea atoʻa. E te parau ra Iosua i roto i te pene 24, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra Iosua ia rātou i te pāhonoraʻa ē, nā ʻō roto i te hoʻi, haʻamori i terā mau atua, ʻa hoʻi, ʻāreʻa rā ʻo vau, e tōʻu atoʻa ʻutuāfare, e haʻamori ia mātou i te Atua parau mau. Nō tātou ïa te mau ʻutuāfare i teie poʻipoʻi, nō reira e haʻamori anaʻe tātou i tō tātou Atua, tei here ia tātou. Pārahi anaʻe, haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou. Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.